السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله من علينا بخير الشرائع وأوفاها، وعلم جهر كل نفس ونجواها، وألهم النفس فجورها وتقواها، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من طهر نفسه وزكاها، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله المبعوث بأشرف الملل وأزكاها، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق التقوى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو المثال وهو القدوة التي وجهنا القرآن الكريم إلى اتباعها والسير على خطاها كي ننال الفلاح والسعادة في الدنيا والآخرة. قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وقد حثنا وأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم على التعامل بحسن الأخلاق مع الوالدين والزوجة، ومع الأقرباء والجيران، ومع الفقراء والأيتام، ومع الأصدقاء والأعداء، ومع الناس جميعا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Chers serviteurs d'Allah, craignez Allah comme il le mérite. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit: ô vous qui avez cru,
craignez Allah comme il se doit et ne mourrez qu'en pleine soumission. Chers musulmans, notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est l'exemple. Il est le modèle alayhi salatu wa sallam que le Coran nous incite à suivre et à avancer sur ses pas. Cela afin d'obtenir le succès et le bonheur ici-bas et dans l'au-delà. Allah nous dit dans le Coran, en effet, vous avez dans le messager d'Allah un excellent modèle à suivre pour quiconque espère en Allah et au jour dernier. Et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous ordonne de nous comporter de la meilleure des manières avec nos parents, avec nos épouses, avec nos proches, avec nos voisins, avec les pauvres, avec les orphelins, avec les amis et même avec les ennemis, avec tous les gens. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit: crains Allah où que tu sois et fais suivre la mauvaise action par la mauvaise et voilà qu'elle l'effacera, et comporte-toi avec les gens de la meilleure des manières. أيها المؤمنون من هدي وخلق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في معاملته مع الناس عامة معاملتهم على حسب ظواهرهم دون البحث في نياتهم ومقاصدهم وترك سرائرهم إلى الله تبارك وتعالى. والسيرة النبوية مليئة بالمواقف الدالة على معاملة النبي صلى الله عليه وسلم الناس على حسب ظواهرهم وترك سرائرهم لله عز وجل. من هذه المواقف ما رواه الإمام البخاري في صحيحه عن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحرقة من جهينة واحد المكان، قال: فصبحنا القوم فهزمناهم، قال: ولحقت أنا ورجل من الأنصار رجلا فقال الرجل لما ألحق قال: لا إله إلا الله. الرجل لما ألحق قال: لا إله إلا الله. قال أسامة: فكف عنه الأنصاري وطعنته برمحي حتى قتلته. فلما قدمنا المدينة بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي: يا أسامة أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ قال أسامة: يا رسول الله إنما كان متعوذا، كان يخاف من رمحه ويخاف من الموت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟ فما زال يكررها علي حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم. وفي رواية لأبي داود قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلا شققت عن قلبه حتى تعلم من أجل ذلك قالها أم لا؟ من لك يوم القيامة بلا إله إلا الله؟ من لك يا أسامة بلا إله إلا الله يوم القيامة؟ فما زال يقولها حتى وددت أني لم أسلم إلا يومئذ. Barakallahu fikum, si vous pouvez avancer. Ceux qui trouvent des places devant eux, taqaddamu barakallahu fikum. On essaie de se serrer et d'avancer un petit peu afin que les frères puissent entrer. Jazakumullahu khairan. Chaque croyant, parmi la voie et le comportement du prophète sallallahu alayhi wa sallam dans ses relations avec les autres, le fait que les relations du prophète sallallahu alayhi wa sallam étaient basées sur l'apparence, sans chercher à connaître les intentions et les arrière-pensées des gens. Car le prophète, il laissait cela à Allah subhanahu wa ta'ala. Et la biographie du prophète sallallahu alayhi wa sallam est pleine d'événements prouvant cela. À titre d'exemple, l'imam al-Bukhari rapporte, selon Usama ibn Zayd radiyallahu anhu, le prophète sallallahu alayhi wa sallam les a envoyés à un endroit qui s'appelle Al-Huraqa de la tribu de Juhayna, parmi les tribus de Médine.
nous avons, il nous dit Oussama, nous avons rattrapé ces gens-là le matin et on les a vaincus. Donc ils se sont battus avec eux et ils ont pris le dessus sur eux. Moi et un homme parmi Al-Ansar, nous avons poursuivi un homme. Et lorsque nous l'avons rattrapé, l'homme il a dit La ilaha illallah. C'est l'ennemi, lorsqu'il a été rattrapé, il a dit La ilaha illallah. L'homme parmi l'Ansar, il s'est abstenu de lui faire du mal en entendant La ilaha illallah. Mais Oussama, qu'est-ce qu'il a fait? Il a pris sa lance et il l'a tué. En arrivant à Médine, cet événement donc est parvenu au prophète sallallahu alayhi wa sallam, qui a appelé Oussama et il lui a dit Ya Oussama, l'as-tu tué après qu'il ait dit La ilaha illallah? Oussama lui a dit Ya Rasulallah, il a dit La ilaha illallah pour sauver sa tête, ça se voit, il a pris la fuite. Et le prophète lui a dit Ya Oussama, l'as-tu tué après qu'il ait dit La ilaha illallah? Et le prophète n'a cessé de dire cette phrase. L'as-tu tué après qu'il ait dit La ilaha illallah? Jusqu'au point où Oussama a dit où j'aurais souhaité ne pas m'être converti à l'islam avant ce jour-là. Et ce hadith également est rapporté dans Sunan Abi Daoud. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il lui dit, lorsqu'il lui a dit, il a fait ça pour être préservé de la mort, il lui a dit Afala shaqaqta an qalbihi, as-tu fendu son cœur pour savoir s'il l'a dit sincèrement ou pas? Et il n'a cessé de lui reposer cette même question au point qu'il aurait souhaité avoir embrassé l'islam à ce moment-là. هذا الحديث وهذا الموقف النبوي مع أسامة بن زيد رضي الله عنه فيه دلالة واضحة على وجوب الحكم بالظاهر والتحذير الشديد من تجاوز الظاهر إلى السرائر والحكم على ما في القلوب دون بينة ودليل من الظلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم أفلا شققت عن قلبه، يقول يا أسامة أفلا شققت عن قلبه لتنظر هل قالها صدقا واعتقدها حقا أم لا. فأنت يا أسامة لست بقادر على هذا، لا تستطيع أن تشقق أو أن تشقق عن قلوب الناس، فاكتفي بما على اللسان واكتفي بالظاهر ولا تطلب غير ذلك. Donc ce hadith et cette réaction du prophète sallallahu alayhi wa sallam avec Oussama est une preuve très claire montrant l'obligation de juger les gens selon ce qu'il apparaît d'eux. Selon ce qui apparaît d'eux. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam est fortement en garde contre le fait de dépasser ce qui apparaît des gens et de chercher ce que renferment les cœurs sans preuve ni évidence. Donc le prophète lui a dit as-tu fendu son cœur pour voir si son cœur a dit cela en y croyant ou bien il l'a dit seulement par la parole sans y croire. Ya Oussama, tu es incapable de vérifier cela. Donc contente-toi de ce qu'a dit cet homme et a prononcé avec sa langue. Et Oussama, qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit tellement, c'était grave, le prophète lui a dit cela. Il a dit au point où j'aurais souhaité avoir embrassé l'islam à ce moment-là. Pourquoi? L'islam yajubu ma qabla. C'est-à-dire j'aurais aimé ne pas m'être converti anciennement, mais m'être converti à ce moment-là, afin qu'Allah Azza wa Jal me pardonne cette grave erreur que j'ai commise. أيها الإخوة الكرام، روى الإمام مسلم في صحيحه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه في غزوة حنين قسم النبي صلى الله عليه وسلم ذهبا على المؤلفة قلوبهم يتألفهم ويحبب إليهم الإسلام. فقام رجل فقال يا رسول الله اتق الله، يا رسول الله اتق الله، يعني هذه القسمة ما أريد بها وجه الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ويلك
أولست أحق أهل الأرض أن يتقي الله. فجاء خالد بن الوليد رضي الله عنه فقال يا رسول الله ألا أضرب عنقه، أن يستأذن النبي صلى الله عليه وسلم في قتل هذا الرجل بسبب سوء أدبه مع النبي صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا، لعله أن يكون يصلي، ربما يصلي هذا الرجل. فقال خالد وكم من مصل يقول بلسانه ما ليس في قلبه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إني لم أؤمر أن أنقب عن قلوب الناس ولا أن أشق بطونهم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على نعمه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد. Chers frères et sœurs, un autre événement de la biographie du prophète sallallahu alayhi wa sallam. L'imam Muslim rapporte selon Abu Saïd al-Khudri, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, après la bataille de Hunayn, il a distribué de l'or qui faisait partie du butin à ce que l'on appelle al-mu'allafati qulubuhum, les nouveaux convertis. Les nouveaux convertis après Fath Mecca, il leur a donné de l'or alayhi salatu wassalam pour affermir leur cœur. C'est alors qu'un homme s'est levé. C'est alors qu'un homme s'est levé et a dit Ya Rasulallah, ittaqillah. Il lui dit Ya Rasulallah, crains Allah dans ce partage. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui a dit qui donc obéirait à Allah si moi je lui désobéis? Ensuite Khalid ibn al-Walid radiallahu anhu, en voyant cette audace et ce manque de respect envers le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a dit Ya Rasulallah, m'autorises-tu à tuer cet homme du fait qu'il t'a manqué de respect? Et le prophète lui a dit non, peut-être qu'il accomplit la prière. Et Khalid lui a dit combien d'hommes qui prient et disent avec leur langue l'inverse que de ce qui est dans leur cœur? Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam, qu'est-ce qu'il a dit? Il ne m'a pas été ordonné de percer les cœurs des gens. Le prophète il se base sur l'apparence, ni de leur ouvrir le ventre pour voir ce qu'il y a à l'intérieur comme intention. عن عبيد الله بن عدي بن الخيار رضي الله عنه أن رجلا من الأنصار رضي الله عنه حدثه فقال أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا الرجل أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في مجلس فسره، يعني تكلم له بسر يستأذنه في قتل رجل من المنافقين. فجهر رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أليس هذا الرجل أليس يشهد أن لا إله إلا الله؟ قال الأنصاري بلى يا رسول الله ولا شهادة له. هذه الشهادة لا تنفعه، أنا في ظني وهو من المنافقين. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أليس يشهد أن محمدا رسول الله؟ قال الأنصاري بلى يا رسول الله ولا شهادة له. فقال أليس يصلي؟ فقال بلى يا رسول الله ولا صلاة له. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أولئك الذين نهاني الله عنهم. أنا رسول يشهد أن لا إله إلا الله وأنا مع الله يصلي، لا نبحث أكثر من ذلك ونعامله كالمسلمين. Donc selon Ubaydullah ibn Adi ibn al-Khiyar, donc un homme parmi les Ansar lui a dit qu'un jour il est venu voir le prophète sallallahu alayhi wa sallam et il lui a murmuré quelque chose. Il lui demandait l'autorisation de
tuer un homme parmi les hypocrites. Donc parfois les hypocrites, il apparaissait d'eux des actes qui montraient qu'ils n'étaient pas croyants. Donc il dit, Ya Rasulallah, puis-je tuer un tel? Le prophète il lui a dit, n'atteste-t-il pas que nul ne mérite d'être adoré en dehors d'Allah? L'Ansari il a dit oui, en effet, il dit la ilaha illallah, mais son témoignage n'a aucune valeur. Le prophète il lui a dit, n'atteste-t-il pas que Mohammed est le messager d'Allah? L'Ansari il a dit si, il le dit, Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, mais ce témoignage n'a aucune valeur. Le prophète il lui a dit, n'accomplit-il pas la prière? Il lui a dit si, mais sa prière n'a aucune valeur, car pour moi c'est un hypocrite. Et le prophète il lui a dit, voilà ce qu'Allah m'a interdit de punir. Il dit la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, il fait accomplir la prière. C'est un musulman, on le considère ainsi. قال الإمام ابن تيمية رحمة الله عليه في مجموع الفتاوى يقول إن المنافقين، يتحدث عن المنافقين هم الذين يظهرون الإسلام ويبطنون الكفر. يقول إن المنافقين الذين قالوا آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين هم في الظاهر مؤمنون يصلون مع الناس ويصومون ويحجون ويغزون، والمسلمون يناكحونهم ويوارثونهم كما كان المنافقون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولم يحكم النبي صلى الله عليه وسلم في المنافقين بحكم الكفار المظهرين للكفر، لا في مناكحتهم ولا في موارثتهم ولا نحو ذلك. بل لما مات عبد الله بن أبي بن سلول رأس المنافقين، لما مات ورثه ابنه عبد الله وكان من خيار الصحابة، وكذلك سائر من كان يموت منهم يرثه ورثته المؤمنون، وإذا مات لأحدهم وارث ورثوه مع المسلمين. إذن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم على الرغم من اطلاعه على أحوال المنافقين بما تسره أفئدتهم بوحي من الله تبارك وتعالى، النبي صلى الله عليه وسلم يعلم المنافقين بسبب أن الله عز وجل يوحي إليه بأحوالهم. مع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم يعاملهم معاملة المسلمين دون أي تفريق في الأحكام الشرعية العامة. وطبعا هذا لا ينافي أن يكون المسلمون في حذر دائم من المنافقين ومن مؤامراتهم ومن كيدهم، ولكن في المعاملة يعاملهم كالمسلمين. الإمام ابن تيمية il nous parle des hypocrites. Les hypocrites, c'est ceux qui montrent l'islam et à l'intérieur, ils ne croient pas. Il nous dit les hypocrites, ceux qui disaient nous croyons à Allah et au jour dernier, tandis qu'en fait ils ne croient pas. Ils sont en apparence croyants, ils prient avec les gens, jeûnent, font le pèlerinage, ils partent même en bataille. Les musulmans se marient avec eux et héritent mutuellement. Comme à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam, le prophète sallallahu alayhi wa sallam n'a jamais statué que les hypocrites étaient des infidèles qui extériorisent leur religion, leur mécréance. Le prophète n'a jamais dit aux gens ne vous mariez pas avec un tel parce qu'il est hypocrite, ou bien vous ne pouvez pas hériter d'un tel parce qu'il est hypocrite. Donc ça n'a jamais eu lieu à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Même lorsque Abdullah ibn Ubay ibn Salul, le chef des hypocrites, il est décédé, son fils, Abdullah ibn Abdillah, qui faisait partie des pieux compagnons, il a hérité de lui. Et pareil, lorsque ceux qui mouraient parmi les hypocrites, les croyants, ils héritaient d'eux. Et lorsque un hypocrite mourait également, ses héritiers croyants héritaient d'eux. Donc tout cela, alors que le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il était informé de l'hypocrisie de certains et ce que renfermait leur cœur par révélation d'Allah azza wa jalla. Donc malgré la connaissance du prophète sallallahu alayhi wa sallam de l'hypocrisie sur laquelle étaient certains, malgré cela il les traitait comme il traitait les croyants alayhi salatu wa sallam, sans distinction. Mais bien sûr cela n'exclut pas
le fait que le musulman doit être sur ses gardes contre les hypocrites, leurs manigances et leurs pièges. إذن هذه المواقف أيها المسلمون وهذه الأمثلة من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم تبين لنا بجلاء أنه ينبغي على المسلم تجسسين في المقاصد. النيات والسرائر والمقاصد تكون في الآخرة يوم تبلى السرائر كما قال تعالى، لأن الله تبارك وتعالى هو الذي يتولى هذه النيات يوم القيامة بنفسه سبحانه وتعالى، وهو يعلم السر وأخفى. قال تعالى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. Donc chers musulmans, donc ces quelques exemples et ces événements de la biographie du prophète sallallahu alayhi wa sallam nous montrent clairement qu'il faut que le musulman se comporte avec les autres selon ce qui apparaît de leurs actes et leurs paroles, et de laisser l'intérieur à Allah subhanahu wa ta'ala, sans rentrer dans les intentions des gens, sans chercher à espionner les cœurs. Donc cela aura lieu dans l'au-delà. Les intentions, ce que renferment les cœurs, ce sera dans l'au-delà. Allah Azza wa Jalla nous dit le jour où les cœurs dévoileront leurs secrets, car ce jour-là c'est Allah seul qui jugera subhanahu wa ta'ala, et Allah il connaît les secrets, même les plus cachés. Et donc ces réactions du prophète sallallahu alayhi wa sallam étaient avec les hypocrites, avec les ennemis de guerre, comme avec dans le hadith de Oussama ibn Zayd. Donc que penser de celui qui cherche les intentions de ses frères et sœurs à la mosquée, celui qui cherche l'intention de ses frères et sœurs qui se convertissent à l'islam? Lui s'est converti, mais en fait il s'est pas sincèrement converti. D'où ramènes-tu cela? Il a dit la ilaha illallah. Ou bien on cherche les intentions des gens quand ils essaient d'étudier, ils ne sont pas sincères. On cherche l'intention de ses voisins, on cherche l'intention de ses collègues de travail. On dit un tel, il ne m'aime pas. Pourquoi il ne t'aime pas? Il ne m'aime pas, c'est comme ça. D'où ramènes-tu ces choses-là? Comporte-toi avec les gens en fonction de ce que tu vois de la manière apparente. Si tu vois des choses claires, des preuves, alhamdulillah. Mais si tu ne vois rien, tu te contentes de l'apparence, comme le faisait le prophète sallallahu alayhi wa sallam. هذا وصلوا وسلموا على الحبيب المصطفى والقدوة المجتبى. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارضى عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم أحينا مسلمين، اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس، اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم تقبل من الإخوان والأخوات الذين يساهمون لأجل هذا المسجد بأموالهم ودعواتهم وجهودهم. اللهم تقبل منهم، اللهم تقبل منهم، اللهم تقبل منهم، واجعل ذلك حسنات مضاعفة في ميزان حسناتهم يوم القيامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أيها الإخوة الكرام والأخوات الكريمات، الإخوان سيمرون